Við höfum vonandi sannfært áhorfendur það nú þegar að kosningavaka okkar verður allt í senn lífleg, fjölbreytt og upplýsandi. Í þessum tölu orðum eru síðustu forvið fyrir kjósendur að nýta atkvæðisrétt sinn. Kjörstöðum verður lokað eftir raskan stundar fjörðung. Við eigum eftir að kíkja í heita pottin til þeirra Ómas og Kristjáns Más áður klukkan slær 10 og heyra líka hljóðið okkar fólk á kjörstöðum í þann mund sem þeir verður lokað en fáum tónlist áður en lengra haldið. Sveinar yngi svein, hann aðeins á